บ่มนุษย์គ្រប់គ្នាចង់ទៅនៅពៀនដើម្បីអស់ជាតិកំណើតរួចរួចរួចផុតទុក្ខដោយទៅបួសគ្រប់គ្នាទាំងអស់មួយប្រទេសខ្មែរឬពិភពលោកតើបានណាធ្វើស្រែចិញ្ចឹមជីវិតឬអភិវឌ្ឍប្រទេសគណៈឆ្លើយទៅគេវិញថាវាមិនអាចទៅរួចដោយបួសទាំងអស់គ្នានោះទេព្រោះចិត្តមនុស្សខុសគ្នាការគិតខុសៗគ្នាសូមលោកម្ចាស់ជួយពន្យល់បន្ថែមសម្រាប់ខ្ញុំណា การนั้นนั่งมนุษย์ตัวผ่องสมอกุลเต๋อชลัยเต๋อใช่ป่ะสัตว์เรื่องประสันบ้างเหรอนั่งไงสัตว์เรื่องประสันบ้างเหรอไปยังถังบ้านมนุษย์บัดเรื่องบุ้ยบ้านมนุษย์ถึงอ้อเนี่ยการสั่งพรำถึงอ้อเนี่ยบ้านปีหน้าเฟิร์มฮุบบ้านปีหน้ารัวไตรบ้านปีหน้าไอ้ไอ้อันวิสัตว์เรื่องประสันบ้างเหรอแต่เวมันไอ้ตัวรู้ใจ ยังมันสมัยพุทธกาลมีเนี่ยใหม่ๆกี่เจ็บอ่ะองค์ไหนนะเนี่ยใหม่ๆใหม่ๆนั่งไปปะใดเกี่ยวกับบัวจังเต้เวเหม็นบัวถังอ้อยมันฟุ้มบัวเหมือนเนี่ยปีเนี่ยยังไงนะดอจังต้องดาวกับหายกี่จุ่มคนเนี่ยบานฉันขังขังประสามาสามปุ่นเจ็บหมอเจ็บสามเหมือนเนี่ยแต่เงาโยปะใดอันตัวบัวเคยโลกโจตัวบันบาสกี่น้ำคนเนี่ยเจ็บโลกแต่เงาเราหนังไอ้ จุงก็เจ็บปากตรงปลายไอ้ที่ปุบบัวแล้วเกาะกระบาลเราเต้ามือมันสกอลกิเจ้าไอ้เฉินนะคาศาสนาศาสนาดักนอมไอ้พอดปุ้ยดักนอมไอ้ดักเจี๊ยดไอ้อ้อกับน่าพอตัวบัวอ้อบานไปหน้าต่อปุ้ยกิท่าจังอันนั้นเปรียญเราพังกันเอากิเจ้าจังเท่าไหร่เนื้อโยรจัง ดอลจังเตอร์ปิเคาะก็ตัวไรรับปรับปองปองก่อนยิ้มปองปรับปิเคาะแต่งลายทำมันเนี่ยปิเคาะแต่งลายสเงียมแต่นะบาดต่อเตะเปียเจแต่งอ่อนนี่ยังอยู่มือสับปะดานั่งกับเวียนสงบตัววิ่งเฮ้ยสเงียมนั่งไงตัวกาเจบานหล่อจ้ะ ดอกเจยูยูมได้เคยโลกโตไอเนียงเนียงนู้นไหมเจโลกยูยูตัวโลกมันหยิมหยิมหยิมหยิมยันดาพอดมาพอดตัดเมียนต่อตัดเมียนไอแต่เจ้าตัวชงอ๋อเจ้าโลกละไม่ยังเจบันดังให้ไม่ก้มต่อเจบันดังให้ละไม่เจตัวจุ่มจุ่มขณีดับโถจุ่มจุ่มนังกินเจรื่องไอมันโลกเจตัวอย่างเนียงเนียงไม่ไม่ไม่นั่งนอมขณีตัวตัวตัว ดับลือบอกอังสันได้ทัวเฮียละบูเก่งไอ้สมัยทัวมากันหนอได้ไงโดยเฉพาะเวสตรัมไตจะเรื่องประสันเบาเต้ตุบใบปุ๊บนกก็ไม่เป็นนะตุบบูถึงอ้อได้อ๋อได้ชอนลียังกันนะสนฟังกลุ่มลมจากครูปีจุ่มไงยังกันนะเมียนสำโนมุ่ยสำสู่ตุลมจากครู อปกระบกกระนั้นกัดจองบานเตะหนึ่งใดกระนั้นบานติงใดหนึ่งเตะเฟอร์จูนบานโดยปมนองเฮยแต่ใบจะกัดมันโจลเนื้อตัววิ่งเฮยสกัดเนื้อร้องแข็งกระตัววิ่งกระนั้นบานสู้กัดแต่หายตัววิ่งบานจะโลปุกมันโจลเนื้อกัดทาจำปุกโจลเนื้อกัดทาจำปุกโจลเนื้อเฮยกัดทาจำปุกโจลเนื้อเฮยนุ๊กเฟอร์รุ่ยรอลพรำคายเฮย มอกตัวหนึ่งเป็นนี่ก่อนนู้นตายมันโจดอดได้อ๋อแต่นั่งดอดซูก็จะหายไอ้สมัยที่แม่พอดอดเอาวาดพ่องเตียนมาจ้ะวันนั้นชุมคิมชอนอ๋อปกุลนั่งไงไปให้จะก่อนเมียนมูลหายไอ้บอกก่อนไอ้ยังไงยังสำคัญซูก่อนไม่บันก่อนนู้น จงการกดสมระนกขังกล้าวเวลาเฮยสูรเชียงดูก็วิ่งยังไม่จังไงดาวสูกัดสูธรรมะดังไงสูกัดไอ้สูนั่งกลมปะโต้ฮะกลมปะโต้ยัยรวมตัววิธีแทกโกนยัยจมวยปุ่มได้กลมปะโต้ปวดมาดังท่าปุ่มได้เพี้ยชันเหมือนงี้ดักครูนไอโกนยัยซึ่งในยัยท่ามันงี้เมื่อท่าจังท่าฝ่าอุด อดอ้วนไอ้เวจิกาเป็ดปูทมานยัยตื้อมันงี้เมียนเนี่ยนะเมียนบอดปีศาจแบบนึงไงคือโลกปุกทมานึง
có đã khuôn rồi bà đại bố tăng bị tôi mau tăng mà toàn bùa là hốt bùa hai đào riêng buôn phèm bổng môi bà chân em ấy ở tập chụp có này nòm dục dục từ mẹ mùi quạt nó có này nòm này môn nâng có này nóm có tay đập rào bịa mùi thà đào tụ bay một cả đôi tận đạc trong sâu mà dùm đá bà cung tự trả chạp chân lực xa lần vinh bịa nhôm miền nấu chằm ở tế ấy lực cầm lực tần này hay dừng repeat màu là hốt đào thamai bà riêng ban mà chân em bì chân em một đào bà cạm nê rọt ban mà chân em bì chân em bay chân em bay tứ cốt lên vậy cốt một đạp dù cốt lên vậy thamai lăng chân ngọt khả năng dây nâu à xuân kháng mũ nâng cả lãnh bồ đi bực cho lọ côn phân nông nâng tụi nhá thamai thay nhô thamai đức khan đạp à nhôm nè nòm ấy đôi môn chẳng á được hàn mà chẳng nhôm sao ấy nhôm thà cho lục côn đăng ngày ta nhôm căn đặt trả hay ở vậy đây nhôm chạy miền tập anh á hay lục côn tàu riêng chớn cũng là chạy chẳng về mình chỉ pe là nhôm thử sau đây và đào tiết đấy cứ chỉ pe đây lục côn thử nè nòm nhôm vinh nó cất đặt luôn ở này nòm mỏ đôi chân khinh xù lại vẫn còn miền lệ khàn này còn khó mấy cái đôi còn này nòm bán này vẫn cần ham thà cùng đầy vô vô e khàn là cái là đầy vô e nó còn một kế vô credit đó khởi nhôm khói đầy và tôi một kế ở nắng mặt bà này được bị mấy đắng ấy nhôm đầy và đảo cốn nhôm đại ở kia đắng ấy còn nhôm nhưng mấy cái đó này nó nhôm mấy cái đó sống khán cùng bằng uột kề sáng ngắt dây mấy cái bạn này nhôm bị chà nà chẳng bàn là còn lại nâng để tham gia dây thế mà mình chỉ rương uột à ngay thế bàn là thay đô chỉ xa từ căn lộ ở bục nè mà đai thằng lai mình phải lại dương cùng an là rương dương mai dương ấu nè dù tụi cổ kê là hố đó khá về khá thế nè mà anh dây thật vào dương miền côn lõ hai côn để ai bắt đo mà tệ bàn hai nâng miền phê khá dương phía xa từ bùm đập từng sông có túc phê lời côn dây hay cất từ sẵn ngắt từng bạch chú lúc này cái lưu vậy thật là vì thi xa đi lo mình tệ thế mà cận chăng thật vì thi xa muốn thật mà nâng bật to từ tiệt ủ tiêu là ngày cao ấy bởi thật mà từ miền côn miền ấy mà đừng vô chiếc bạp đang từ phép côn côn anh miền ấy như vậy mà vẫn thấy sáng ngạt nè sáng ngạt như vậy mà hay mình âu đang chưa thật tam cố đấy nè âu cứt đây nè nhôm có thay chẳng nhôm áo như vậy mình vẫn thấy mình nhôm áo cứt đấy nè nhôm cứt và cứt thật trớ nhôm tạm tại bởi mình trớ như vậy nè sẵn là những và cứt trớ cứ rất khinh thật trâu cú cá nhôm tạm vẫn tới mình ao giấy thành giấy đắp từ từng đắp ở đấy nhôm cứt đai ta cứt tham mình trâu nhôm mặt tạm ấy vậy thì sao vậy thì sao vậy thì khinh nhỉ với xuống nè ăn miên ấy xuống trên cát đã luôn ao giấy đây gương panna của dương đo sẽ cái ba này giang bàn nó khinh ca là sùng đạch khi dự văn ra tận nè lộp cả năng ở năm bị bọn đọc mà nó đọc bì em nắng từng đi à ít mà tận nè tận nè ít mà tôi dây lên thì mỗi nhôm bì nè nhôm bảo nhôm sẽ đánh dây lên thơm đá sẵn sàng nào cao bì cam bì thi rùa mà nè cứ mà thở miên bê thì mỗi nhôm thơm mà nó dịch nè lên sẵn sàng nào chẳng thơm hay lộp thả ế mờ còn sàn dịch chế được trâu cái này này môi nhôm cái mà tốt thì phết bịa để chạm cả nó ấy lúc lúc game sau thầu môi nhôm miền tây khá lúc tha về về lúc chứ nó nhôm lúc mình một xu to lắm không xu tạm kê lúc mà giao chứ này ấy bạn tham gia cái ta chung mà ô bạc cáo khả năng dễ trâu khả năng bán
bởi dân kết đó mình bị nát thật snap chân mai ở tiết lớn còn mai ở dân dây mình cả nâng mà chạy bọt bị sao chẳng tha đôi dân bê khăn là ná dân tay nè mục mến mai anh nhé mục mến ư anh nhé biết nâng mến đây là mày bê thả ư nó xâm khẳng mai nó xâm khẳng nó nè chẳng ta dân ai sẽ đây xâm khẳng chẳng mấy chân vô quạt để dân phảo biện nâng đôi nà thua ấy trong một bà đạo dân nè mục mến mai anh nhé chẳng bên đây là mày mai bà đạo dân bàn khọc vì mai anh nhọt bàn chẳng trong bên anh chẳng bên đấy chẳng bên đây là mai xâm khẳng chẳng bơ vừa xâm khẳng hỏi ở vừa xâm khẳng mến tên đâu như khi nào bàn tàu mình này, bàn tay tàu mình bị thịt xả, là ngay, chẳng đôi thưa má này nằm riêng pleo lo lo ấy, ôm má con dây ba này, bàn tay bờ kê mình đã khuôn té này, trầm thản nặng, khẩn đại dụ bong tịch tụi sạch nhiệt chỉ dụ bong ấy tịch tụi cất ma thiên vậy đây. Bạch đòi mẹ rồi bạch đòi thân nạc chị ư thân nạc thâm tạ bong có thể như vậy đây ba mình đặt luôn nói như vậy vậy tớ dân thân nạc chị bà ôn thơm mà đang dây lên sao tuấn ở này nằm thân thì không thì thở như vậy đi mình phải khóa như vậy đi tớ ọt bán đặt luôn nói như vậy cứ mình vô mình nạc bà ôn nó vô tôi cổp đi chẳng chị pu chị mía chị minh ấy cái đó xưa ra nó rob an ấy rob an dây lên nhé dây và nay nó khó thở nó bà con mình đã khôn nó giống dây tê nè ấy đó đó ở bốc ở dân cơ đó bốc tay là miền miền nam này côn của một bà đạo anh cái bà lại anh bà cao đi chẳng ạ bụng đại tràn chẳng ạ con đập bay còn đã khôn dân sru này sru ngon cái này nó sru thu nè chẳng bàn mà cha sầm núi trong tên này dây chỉ môi nó một á công tật đó chỗ tên từ món tay nha ô mấy con thơ tê hay mấy mình nấu con mà xả bịa chẳng chẳng tên dây vì rương xây xây lực cả nụ xa với đi chẳng riêng trăm của xa dân mạch xu dự bò qua đến chân cho mình bê khai dân xong dự bò khoản mình năng lọ nên là niệm được thề đi lái su tha ơ nè nè đây hồn sục chi ấy hai đợt vấy hào riêng thô mình prom riêng tam này nó nè đợt tây tam đợt mai ở khuôn anh mình prom hai đợt vấy miền nè miền nè phần đây chỉ mối năng miền nè dừng vô phiệp tôn phun men vô phiệp chế đăng từ bắt đầu cả đấy, à đấy. Nên chẳng bàn tham rót bên dưới chỉ mỗi nhóm tham đâu thì chỉ côn quạt chẳng, còn đâu thì miền sơn chỉ mặt đài chưa bục chẳng, còn miền tận đó mẹ cũng thơ chẳng, ơi cũng thơ chẳng, à đấy, còn dễ biển nữa. Nên của dân complete thà, tụi bây dân tụi đo né còn đâu thì côn bọc cọt bây giờ complete tận nắng, miền này bọc cọt nó còn mình bao một lần này. Mình nè gọt bóng, chả nó gọt mẹ rõm thầy dân bà đạo gọt. Chứ bây dân này dây mình ôi gọt mẹ rõm thầy dân bà đạo gọt bán không? Cần ta gọt mẹ rõm phép gọt cái đau vì dân sẵn sàng mùi gọt ấy chẳng. Nên ngài chân tôi vinh, mình ôn chê tình nà tôi vinh. Chân bánh đôi chờ mình tờ rương chỉ mua bốc mà đá vậy chỉ mua nhận được tay cái đời được mang dây mà đong tiệt bị ca từ làng ca chẳng miền bị khổ mà ông lục tổ riêng nó nóng lục này dây tô rồi bó chào thì ca chả thì mua lục ở đại ủ bật thom phải ở lục mà riêng đề nắng chỉ tô mùi thì pi tôi được lục chạy hơi lục trong từ chui bình chui vặt nó chui bảy yên chui ấy chân tứ cha thì ca nó lục đôi chân nền ấy lục hạ bịa tha yên ban và hai kê đáy tục liên ấy tần này sự kiện chẳng
ấy lục dồn mà tha rương cha thì cá nó mà ấp chăng ngó này đập từ bốn nhiệt nhôm ở xa tờ nào lùng cha ấy được lẹ bằng này chẳng này mà tha cha tại ấp bớt sọc chẳng á cha mình tại ấp bớt sọc tí mui dân thật đăng tha lốp ấp ấp bớt thom dướng nông pê để dướng chinh từ riêng với ớt chậm lại chứ, bởi lâu ớt đại riêng mà nào thôi nhưng lâu vô đầm lại này ca riêng mới mà nó tích nè, để ớt riêng vô đầm lại ca riêng nó tích à, đầm nó chạm bởi lâu mình riêng hay lâu đại bình chất năng ca riêng phong hay lâu tổ vật thông này riêng là mấy hay lâu đã đăng chỉ vật này riêng là mấy tế lâu đăng này mà nó bù hơi miền kê ôi ba chăn đôi lâu chứ sự kia chẳng tự riêng cả lại xây lâu ớt đăng chứ nó lâu ớt đăng này, tự riêng nó bạ mạnh mạnh lâu ớt đăng này lúc đại diện thấy nhé nó mùi nó ọt chậm lại thì lúc ôp thom mình ôp thom ọt chậm lại thì và lúc men bay đồn chiên nó lúc chui của chui đó vận tải sầm khăn cứ lọt đằng nó là cái đường chuyện dài mùi nó cũng vô sạt giờ nó đi quân uôn tụi cha lúc ta chờ mát lọc từ riêng nơi cả lại nó tăng vì năm cao buồn đôi chỉ môn và lòng châu lần tích tôi phải cái bị ấy bàn mà khai bị khai nó nặng lúc đã đào từ riêng su ta cá nắng bắn chặt cá nắng khẳng chặt cá nắng khẳng lộ về trăng thay chặt cá nắng khẳng khơi lộ đúng yên nặng chặt tàu bon tàu ấy ta khnề lộ lộ hàng thay cồn sọc chia sẻ vì sạch nhiệt bỏ lộ tham ăn gì đường bận bận cày mót lộ lò bình cùng sập tầm cá nát thằng ngay cõi lộ lò bình lò nắng mến men bị muốn lọt khỏi, mau bị lọt đằng. Hãy nút có chỉ mua là hết để tham gia bạc này rồi đấy. Rồi tham gia nực riêng lột buồn nồng đằng ấy, à mau pin na mà nực, mình bàn ca say ở tập buồn nồng chặt chỉ lột cồn sọc, lột mau pin chừng ngày mau riêng mau sốt nồng lột khéo sọc, lột đọc cao pịa theo mòn sọc mòn prey, à na mau bị cay ở nồng mòn prey. Chẳng chẳng về miền bạc không sọc miền bạc cào sọc ấy thà vô tha tệ không dùng công lục xoắn ấy mình cua chay nè mau bị cào mau bị khăn ông ấy tế ta mau nấu nắng mùi khăn này hao bậy đà ta mùi ta đang chỉ bắp cá năng làm mày tệ lục mau bị khẹt xem xén thầu bong lùi và màn bên riêng co mặt ta gửi chẳng thà phịch là mong có thể luôn anh còn đang phịch là bờ kho cha cái cam ca ấy để thà thọp đăng năng bởi thầm anh dưới khó thích tuổi chia sẻ vì tôi bị cả thầm anh nơi riêng nơi sọc cầm nào sọc cầm nào cừu thầm anh và riêng khó bình năng bố lúc này đã riêng lộc đằng thầm anh cô này sọc buồn nâu nâng nơi sọc cầm nào đó sọc cầm nào lúc kết lộc mau bị dưới ngại chiếm bần tay lúc bởi dưới cô này sọc xin nghiêm lúc hai cô này sọc tầng ốc buồn phẩm mùi bởi lòng chung hơn nè bởi vô lâu đó dân vô hay dân miền bạc đông xung cua lúc bởi vô tha nên nên đừng ngọt nếu công trình này nó công trình này lúc mà bị dừng ai nên nên ấy nơi nâng mày ông nói chết chứ thật cảnh ấy mày ông một đỏ phim nè lúc ở con đã cạm mau bị dừng ai bị khẹp xem xem máu nhà dù bột có lạc khai mà khai một toàn đó sọc phong chẳng đội tụ bon từ tiền ấy cả ná chặt ao lộ màu chỉ gái tứ nhật chiền đầm bay ấy khởi lộ ban phải chạy búa để chư khan ấy miền lôi mờ khuôn nàng à chẳng dương vô lệ sầm khăn mà nước phải vô là bà mình chẳng ai trở lại mềm vẫn sầm khăn phải vô đâu phải vô chẳng dương cao mà nôn chê tần ná dương vô chặt tục đã nè khơi nhà con được cả mau dương sẩn lánh nha lộ màu chẳng tư rob an lục nô pe để lục lia tàu với nhau đào tàu phép nhận nhôm lục bóng tàu với nhau đi côn đi lục muốn tàu với nhau nhôm mình sẽ thê chui sẽ hôi lục ấy chui tư chẳng á dân đào tàu prap bò sát phum dân chẳng điện sẽ lành nên chẳng dân dân việt lập miền ca và đọc ra lần chẳng đọc pe dân tàu đào nút vừa mà rồi bắt sập đời cái đấy khó khăn này cái kịch lục côn sốc cái ọt kịch lục cào sốc nè, tụi bọn tụi tiếp chặt tắc này ai, lục
nó lô con sốc kia vô thay con mà tao ấy lôi màn mơ nó kia vô đây nhé hay vô khné tao bây giờ ngay khá tao là em làm bây giờ ngay tao vô lôi tiết cho bây tôi cần là lôi sợ hối khné mình từng miên mong ấy mấy bạn lô thân chăng tham mau bị lô đã đà riên mấy bạn lô lô à cọ đây mấy này lô đã đà riên lô bu cha sẹp bu máu sực hiện cái bậc kền tọc lơ kê chăng anh là hột nói chăng lô men đang đăng của bà ở đường tàu riêng tàu sâu đây nè lột đăng tê lột đăng tê rồi mà tàu bị sọc chóm bị chẳng ai vô lưới được chỉ mong của tàu luôn ai tìm đăng chăm quá thì nhận nhôm nâu quạt nó cứ tọc từ kế cứ thlao chăng mòn lô ở đây có phiệp phạt hạt double ឆ្នាំ 2000 អាត្មាត្រូវប្រឡងជាប់គ្រូហើយកាលហ្នឹងដូចជាប្រឡងគេយកជាប់ 30 អង្គរូបអង្គអ្នក ខេត្ត 20 ប្រមាណខេត្តក្រុងហ្នឹងគឺមួយខេត្តទៅមួយរូបទៅមួយអង្គទៅបរៀនណាគ្រូពុទ្ធិកៈអាត្មាម្នាក់ក្នុងចំណោមនោះដែរប៉ុន្តែត្រូវចេញបរៀនមុនប្រឡងជាប់គ្រូ từ bên nào từ cao đó cái bà lòng chóp thật chập chân nào một năng màu của riêng ờ về riêng của rụt sao chóp à cái áo chơi mặc hai từ mùi mặc hai từ mùi đó bê áo rơ khát bê côn khá nìa khát được cái chong từ chởn đôi chìa bạch bông xìm riêp ấy chẳng những cái lòng buôn phèm ống à chập chong từ nâng đã về chẳng tới bây giờ trong các cái chạm nào hãy má bên đâu bờ riêng đâu ta cao với nó à bạp lục bòn mà ống đi côn mà ống một sọc rắm nó còn sắc đây cả nắng còn tôi chụp lòng chụp đây cả nắng mà chứ ở chạm chân luôn đang được còn lòng chụp về nắng đáy được gọi đấy mà mình chạm ấy và nó từ xa còn đâu không pin sắp ở còn tôi chưa chạm chân nào chân luôn và là phép hỏi phép tiết tha chập chòm khai ná cả bán đấy còn mỗi đặt chòm khai bồ sát thôi nhỉ group giang ở tam dương chóng ấy đâu tôi chập chóng bồ sát phụ bồ sát mà thọ tâu tế khai năng không tâu thôi nhà bồ sát còn on chân thật thà bị chòm chăm mà anh nụ sao vừa đi chắc này lùm yên chắc á bị chòm chăm mà tận nắng á hạ đôi chìm mau mà nước mặc hai bồ sát chẳng phân tham vẫn nước bồ sát lo đó từ lâu nắng đâu men khọ đôi dương nên là phù dương tông ca nắng dương ascol nhận nhôm này dương ascol khẳng khéo dương ascol mặc quả wall nắng chẳng vì vì chop anu sao vri phân nắng chop mường ấy mau phân nắng chụp ascol lần lâu phân nắng và sợ ấy dương ascol này lục ông đợt tí tí cái dương ascol ascol là mầm lọc nắng rồi chẳng dương chop chẳng thấu bồ sát từ chăm mà tận nắng chẳng bằng là vì này chạy lươn về cho lò rồi nên có đọc về tử đọc tử báo cổ sát á bần thầm vọt nóng mũi ở tầm nào à chồng tử vọt tử chuẩn vọt ấy chẳng lộp nóng dây cái này tử vọt lên lộp nó tí cọng nóng bá nhưng ca là vầy lại ta là vọt tầm nào chúng chẳng ấy bà ra mấy con phải thân vọt về những khóa cừu lục chào ai bà riêng nó nâng tư à lúc thầm mà bà tê thà cầm ôi ta tàu bồ sát tàu bồ sát tàu đó lúc thầm vọt nà cầm bán cầm ôi ta vọt nâng tiếp bà cái ớt bọt lúc ác ăn cả năng lúc ác ăn bà riêng nâng á mệnh mệnh mô rô gần nà bà thầm bạ cho mô rô gần nà bà nâng khóa cừu bà riêng nâng đó bà riêng tới system bì môn nâu tà đài nâng system nâng nâu tà đài bà bòn đặc nôm nâng nâu tà đài sơ mô bì chân ngay chân tà đài nâng cả nà ông nà rư có ba sọ nà để thọ bù riêng nâu nâng có ai đăng nà sơ phải hai giờ xam xài sập ông nà cả nâng là hốt đo bảo mang khai chết bẹ cả đảo chân em em đang phù chân sao để màu rít có khơi chân đấy
đập về chân tới xa xa cả lục chưa tạo giờ bỏ lỗ một cả đấy lục kêu má co bật thôi mà bên này dân miền vô bài á từng vậy mấy cái tháng mình được sập bạt ở dân vô mình vậy ăn cái này và cay tại dạng hơi có côn sắc mà để thọ riêng đằng đằng này nè tao ngọt nên nó làm miền buồn miền này rồi mà nó có tục hàng lớn lục nó có tục hàng cầm mà từ đó phải cùng lục phải cùng lục dây lê vì này vì nô ai ai chẳng tới dương này dây bị côn sầm bạt lục cứ tới mà khai ăn miên bảo man vót thế để bạc sả riêng đôi đôi lục tá mà hào lục lục tá hay lục tá à miên nưng miên vót na bạc miên là man vót nưng hay bạc chọp chiến cái đó vót nưng vót nưng miên miên lộ cha mi hay còn phải riêng là hột chứ nè sa quân sầm bạt chẳng có lấy quân sầm bạt nhưng sa miên dây bờ hay viên chẳng mèn, vụ vật chất chất nắng không miền vật nạ bạc thế miền vật bệnh sử dụng đích bạc đài cả nông tại vì ở trả lời này, vật rộp sập vật bạc tầm mèn vì bày vật nông hay bạc chỉ nịch nắng cứ vật nâng này chẳng dân miền quân sử mắt dân thảo lực đồn dây dù dưới chôn cả lẹ từ lúc sử bài và tây lâu bằng chẳng ngàn át phá thà bân cân á anh đất lục tá lúc ta không bạc sở là dũ bần tay sắc sắc đôi ắt sắc sở lành lúc ta lúc bẹo bèn ta lúc thời dạy chăm cây cả lúc lúc ăn gì hả mà chẳng lúc mơ ta lời bèn thàn hả mà chẳng ở tới vì ọt men ấy men hướng bò địch côn em chung ca hà địch côn chung ca hà lúc ta màu bì bà hai chìa ca vô cho lòng nông ca chặt chay ban thôi ca prang prang bảo lục tá mình tự tu ban côn sủng bát đại cua tại tự tu ban ha miên hướng ấy lục tá ha miên hướng ấy đại lục mình sờ bài chất sắc sơ mình sờ bài chất nưng mình ót mù hai đê ban ma rai rap pi rương nưng pẹp thong mà bộ lục mau bây giờ ngay lục sau ban tự bon tự tiền ấy mà ở khnía việc đôi chỉ miền cả bài chạy rồi dây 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 tứ lục tha ha nè mau bây giờ ngay khai mau riêng này miền mau bon nè cầm nết lục chẳng nó dân dây dây lục dân vô mỏng cầm nết lục chẳng chẳng mau bây giờ lục chẳng miền lục lủng yên này chẳng cả lục đăng thế chẳng pi mà nu mà nẹt bé đông lộ men à khỏi tới bé dừng châu tới đòn men tên bé đông lộ ắt men lủng yên ấy mà đúng bên thay lộ ắt đăng thấy nhé ắt đăng đó pe dây dây chẳng lúc nhẹ lúc ta hà cái nè mau bị chừng ngái mau riêng ta men mau bon nè lúc ta lúc ta chắc cái nè mau bị chừng ngái cái mau riêng ta men mau bon nè tha chẳng men hai phần tai khi mà nãy chẳng ai lột từng ót để máu nồng nắng chiro crom từ bộ từ mũi khai chỉ côn lục ta từng ót nữa nè này chẳng ai khai chỉ côn lục ta từng ót nồng cầm ai miền cầu sập ấy chẳng ai cầu rụng lục ta smile khnề chẳng á à cho chẳng thở mạnh ở việc smile khnề thế phải tam tại chế bắp bia bia đó nè miền nè tha lư sầm lên sao vậy chui chui prap phong phở miền nè tha lư sầm lên sao ấy bạn prap lục chăng vậy pì bọt pì sao lọp riêng nồi nô ấy lục mau pì ngái bơ sân giờ lục ắt ban tập bon tập tiền ấy tế lục miền ấy pì chư pì cắt ấy lục ta cần á thiên nia tha bờ sân chia cả chạy liệp xong ở smile kia từng khnông sọc cái đây từng cào sọc cái đây ở smile kia miền ven trầm trớ cần á thiên nia tha samana sơ từng ó nâng cột lục ta đưa bục chân
hay ông nam mình cổ rụp mình sắp bằng cọp để cún cái nà nẹ tư tu khóc trở cái nà nẹ chặt cả nâng này là chẳng thơ à chẳng miên sẽ đo đó là bọn chui cả ná mình đăng này nà bởi sân chật thơ chẳng ban tới về sổ sủa cái nế thơ chẳng ấy bần đò bọn chui cả nà bần cả nó miên nẹp xê nẹ chặt cái nào thật thơ chẳng ế cả nà ai đọ mà oi bọn nẹ chặt ban oi thật thơ mất oi dùng cung ru nâu mùi cái nế ban sọc chẳng dương khơi bài đông lộn mạch miên là cỏi nà chẳng bàn thà nẹ sẽ đạp thamàn dây bị lục ta nâng cùng sẽ đạp thamàn cả nạp thật sao ấy chọc cỏi máu thầm ác có kết đa thắng bởi dương chô luôn tự chặt chay nhìn chẳng bị bạc bò đào nẹ chặt chay mùn có mau phía xa mùi sợ tia cô tự tu ca chặt chay bị lục ta ớt chung nê thằng ớ khúc ấn com trô ơi chỉ nẹ chặt chay tức cụ mên vô này vô tình á vô mà ôi bụi dương ta có tự tu phơ chặt chay thử hỏi có vi đôi mên có lúc lục ta đôi đời dương cận chẳng mên được chưa nè vừa mau tu sơn nè bỏ xàm nè đi sập môi nâu lang ca tha lúc ta nó cái trên tàu riêng đã chui ấy đi thả máu bị ọt đằng máu bị ọt đằng nó bây giờ dùng vô bị lô vinh dùng xe dùng vô bị lô vinh bạn đang thắt bay lông lô ọt ạc rọ tề cái nhé bay đông lô ọt ạc rọ tề nè lô có chân ban đã sốc chìm ra hơn chân đài chân ban đã là o chân đài bắn cầm rất lô với đăng ban đầm bắn chẳng thầu dương nẹ che nữa nẹ chô tôi chui lâu hay chui cầm vô mục chui bàn này ta chui vô mục chui bàn này thầu đăng tha mà nư sâu riêng nó sẽ lành từ này nè vụ ọt bị từ này nâng tới đăng bàn xây tiết bầu trần này ọt miền nâng dương thầu đăng tiết nâng dây về anh thích và nâng vị trí rương mên tên tam vọt đại lục cả nâng lùng dây tha đồ chui lúc tôi chưa chuẩn này anh ấy mà nó kỳ liên bàn phần đăng ấy tôi liên tận này phần đăng vậy chẳng dừng sẽ đạp tới đôi nẹt lẹ nà chẳng á còn nó mà thả dừng mơ nghi tận này nắng sợ tận này nắng mà khai pi pon là làm ông ta đào cái niềm môn lục ta thế nào dừng cực tham học pi tận này nắng chẳng ấy mà giang tiết mau pi nẹt riết nó miên tuột sẽ nẹt mùi tha chăng tận này chăng phơm tận này chăng phơm chăng anh ấy nhạt ôi nước là ngôn đặc nom tận hồ đấy vừa dâng khơi ọt ọt chia cả lại anh khang mà cả lại khang về làm mạch khơi cả lại về ọt khang nhỉ bạn chăng này ngay bây giờ là tận tích dâng tư cả lại nâng cấp vật men lột chả chăng ưu tiêu ho phép chom chom mới bởi thời khởi lô hồ chả làm khơi vậy bởi men lột ta chả chăng dâng tận lọp tư với nhé cầm oi lục feel tha cầm oi lục mấy ở rom tha dương nâng vô bò để sát bị lục rồi có say say á dương tôi phải riêng nó tận nâng đặc nằm tận nâng á về bò để sát bị nít bị nô mau nằm tôi phải cung lục nằm tôi phải cung lục phép nó luôn nít khổ tham à nè tham à tăng bị bua mau lục ở phần tham mà chơi phép chẳng múc lục nè oi lục lư chẳng lục sờ bay bắt tay ha anh ấy hát này bắt sọp vô lại chẳng dân ai và to cái càng nghe dân ban tôi lôm tôi lấy lột chia ao cỏ bỏ dân vào đòi với cái càng nghe ban là o pin là bọt nâu nần pin tại dân chát cái đó dân che cái đó tôi đó cái anh càng là biết vô mục hay xong từng dây một chạm đầu tiên à, tham ăn lười nhồi à đường vọt chua khăn nè mền vọt chua này mà nước chua khăn nè này ở đường chát tích miền bò thì sạt tích tần này anh ban đo khủ sốt rồi cứ xây tôi phải điên tần nắng á tăng miên nè ê ôi ta vọt dường to từ sực khí là ngôn pê to từ lục tam sâu mọt sâu co nè bộ ban mọt co và hai lông cha thơ sực khí đăng thà ri chìm ra anh mò anh nắng và cả na cục ong để nè riêng nắng á thật đăng thà nắng mê rộp để tục chóp chluộc mùi lục ta nè chóp chluộc này đại dương plek bị môn đại một sông lục ta nâu nó plek bị môn đại dương sông lục ta nâu nó ta ở tập bàn bua cả nhà ở côn anh chàng chào nó plek anh nó ấy là mơ côn nó dạng hói có lô chỉ nẹp bao plau dương tích đây
hay dưng thì mới dưng ở chỗ ở trong chỗ chuẩn bị chia sẻ kia tiếp tục lột chia sẻ kia từ đó cho lột tâm lai lột từ lột cơ bùa lột từ lột lần tư chia một lúc đó dưng dưng phơi cái càng ấy có sưu đài là ngày là tần tị ôi bà kích tần em bà kích tư dụ tôi lột tức chẳng á ôi kèng kèng à miên bởi chán tha lưu sầm lệnh thăm ở đá lỡ miên nẹ bà thật kèng kèng tì rồi mấy cơ anh chẳng là ngày chẳng bàn là bà dân trẻ hỡi bà sọc hay thì dân chinh bật tô nó ninh chứ nó nôn cho anh đang khoác phết bật sọp ấy mà giang bên dưới cho tập bật tô bây giờ rồi đầm nóc sai ở bậc xa lăng ở bán dân khơi thì cầm đất toàn chứ toàn cho giang chán dân khơi thả pleu nước đào tư mình rui chỉ mùi lốc ấy chân thưa vơ cục giang hay tư mình rui chứ thà con đang cầm nọ đang thằng lại ní mình men chỉ cái lại để dân ai về đi cách càng người dân bán tới đầu lại xin thì bắt bật tô ấy thằng say bên trâu con nhé, bắn nó chọc. Đức mà cả môn bờ riêng nơi vọt cao dù văn chứ. Mà trên một phương nông này đó, mà đá tôi bỏ tốt con nhé, cao dù văn đấy. Nhi say khám yên tôi đá chú lúc này nè, ọt phó nâng. Cần dương trong bờ riêng, ở việc tôi lùm tôi lê chiên nâng, có thôi cả lại mày cứ xua tôi chú lúc này hướng ấy, mà tôi thôi nâng, thật mấy chú lúc ấy bóng. Chăm bạch tôi chú lúc, tầm nào dương thật đau tôi mục tiệt. Bạch chú lúc đây. Bởi thà cô cá nâng tôi mục mũi khám yên bạch luôn đấy bạch từ thạc kê nó vẫn chạy bằng nhom từ thôi cho vót chờ nè để bà can vót tham ai hái thầu vây bà hà mùi tiết đầm bay vô cẩm lăng từ thơ vót mùi tiệt hãy bàn nè ru hôn ông bàn xong vô để bị pru ấy bị pru việc ca bị pru chứ luôn nè viêm men ca bị pru sự thiệt chẳng viêm men ca bị pru sự thiệt men ca bị pru chỉ đẹp là mình có bị bụi khơi đầm lầy mấy này còn là trong nè có mùi tiết ảnh trâu cao vọt mùi tiết cái này cao bị bụi chua bên mình cao bị sự thịa tại dân ai tha dân rùm tầm nào mùi khá mơ tớ bị ở đi chùm ráo này trâm tầm mơ tớ thao bị ở đi chùm ráo dân thọp bà chô mà nó cung nâng đáy rồi có côn dỗ bài bò dân nâng đáy bên mơ tớ được chưa mình tầm một cái được chứ này dân đào riêng luôn á tại mình đòi chú ấy mẹ này, cái này cầm hơi về kho khnề tập này, ní cô cá nấu chia kia cô cá, pru mẹ pru khăng hay tơ mùi tiệt này, à khăng hay tơ thơ mùi tiết chăm tơ khăng chụp thơ bảo, phải nè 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 tơ thơ vọt mùi tiệt chẳng, khăng đách cái bao to cái bao đách cái tươi to cái tươi thơ mít ôi thế này mà khang tiệt, khơi nhỉ, chia bát rồi, thơ vọt bần thơ vọt chia bát khnề, hay cá bị chia bát này. Ai giờ mới được gọi lên sau khăng, gọi lên đâu vậy đấy, gọi chụp khăng này, cả gọi prang nó prang đời sa khăng, mình prang đời chỉ đẹp thay nè, prang đời sa khăng, đã về on khăng chớn, đằng cô đau nơi nào phong anh phơi cả là trong chuyện này, là ngay, chẳng, được chưa này hả, chỉ mối cha cha và dân đăng tận lúc, sưu thế, sầm khăn dân. Bọn tôn luôn tích đặt luôn tích chạp bà nà cái đó riêng chọc đó PhD cái đó cùng vô à sử nhà bắt nó tôi xử nhà anh lộ lộ không vô đầm lại tì lộ khơi nhà dương tôi tự đảm lộ năng vấn đề bây dương riêng đo nà cái đó mà đó có rút lộ thoa anh công lộ bởi lộ mẹ chỉ nè chết đó có nông nên chỉ chạc tùng này có rút chỉ chạc tùng này à nó ngay chạp chạy hay chạp tiết chạy hay phải xòm tiết ấy sao tôi có rút lộ tôi bắt ấy vì không nhận bắt ấy thế chỉ phiệp thay thân bỏ bốn đất ngay tại bởi chọc bản thân nó một cái gang đã lộ với mình tôi thay thân ấy thế à nó là ngày nâng phải dây về hình tịnh á vì rừng chân chân nâng khơi rừng mùi tuyết cao bởi chôn mà nụng sang và trở lại bề mề quân bờ trăm mình chứ ba thế khai pi mình đăng thà khai cầm pot rồi có khai cầm bông sứ đôi chứ khai cầm pot là lô riêng cha
lúc láng sầm nôm phố nơi khốn nông ảnh sang vai trở mà xong là bạn xong tu tiên vật tế hãy mai của chú rùm đã cả nâng lúc láng sầm nôm phố tha lúc chả hơi lúc có mình riêng bàn cho anh đã xứng khâm lúc cháu đã chỉ sao mà nạn đi sạch nâng á nó về để riêng chọc hai tờ lọc tờ chui sọc phùm dương phong thì lúc thà cả nà bà bà nà bà chung đang dây xây tê giờ kế khá toàn bắt thùng khlân tờ nào chú vông bùa chà toàn bắt khlân tờ nào chú mên tên nó kì chạp ở thuê giờ kế hay dây mấy cá vì đang ấy sao đang lâu cũng dễ thì đại ca bao lâu sao nó lâu à chẳng bay đông lâu là o mình tên sẽ đáp tới lâu mình bay đông lò lúc trong chui sạt than là phim đang ở việt bà sao lang ấy lúc có vô đại tham miên tận này liên sâu tới đại ai thôi ở sạt than là phim đang ở nước việt bà sao lang ấy cần là chả chặt một buồm toàn đang ấy chặt thôi thực hiện những bên trẻ thô bên đây anh tự đặt nom tự cướp cướp cá còn là bị ọt hơi đang thơm mạch dân miền đã sẵn khâm lục chào nâng ạ à, sao mà nạ đi sạch tầng o nâng ạ à. Mùn sạch một chi ấy tờ lọp tờ chui khá tơ mà chân nam phi chân nam ấy có bàn lúc bà tây lô cũng chẳng sân nói vì dân đạp bạc đông tới sân nói nâng lục chỉ chả tung lục bất chỉ miền bạc đông là o mèn ấy lục sẵn khâm lơ nẹ riêng nâng ạ à. Đó là miền xa mạng nạn thì sật cái môi tầm nang xa mạng nạn thì sật màu bì xe lại xa ra mà rất là vậy. Ơi, tầm nay giờ kia ở năng vụ này riêng mẹ nạn tự chọn liền đây. Dạ chắc thầm ác mình nói tầm lay anh tích thì sật này. Hãy cái nông khá nha con trô xoay cửl bình năng cái thà cùng này sạch kê nâng kì khá miên tục khá liên tế à tận này dự kê tam sạch rãi nâng chồng là mày dân nha riêng nâng tu sân nạ bàn bà hai là ách môn cả dự cảm bà nông khá miên miên bè đô ngay chui sạch chui tế anh tịnh tui bà nông mà nấy dân nó tức chất để con mê con nơi lộ lợt bà nâng đấy dây bà áp lộn mộc kê nâng ta không biết nào tôi khuyên thế à tận này giờ cái tam dọc dài nè vụ đi sát kìm khuyên thế à nè chẳng trong số tôi lọp tôi với nhà khuyên ấy ha khuyên ấy ở dùng lời mà khuyên ấy nè lúc có một ban tha tận này nó với cần tận này khăn tận này ấy đấy vì những giấy bị phết khóa khát tam sốc tam chôn ở bot tam ấy ấy nó với khóa nẹt che nẹt đặc non hay lúc còn mình ở dân tôi chui là hồ đây nè lúc ở tôi chui mà chăn năm pi chăn năm ấy chân tư và to thì miền này riêng sâu chân tư trẻ là ngày chẳng đập bây giờ mơ men tên đó nẹn nẹn và to lắm vì dập chân lục ta rồi tiến lục ta lục phèo ấy là lục ọt trẻ hay lục ở chui tiến cái này lục bao ở cả hơi phần này nên chẳng chẳng bàn là bàn này riêng sâu tầng lái nó rô tầng lái khlanh thế à nâng à nâng mình là công bà tô được xin nghiêm bóng tớ bây giờ cũng kết à mùi sầm nô ấy bị tiệt chất kỳ chươn si chi bị khai xìm riệp chiên chươn ấy chiên chươn xuông bị sạc ca dự tật thế nâng ở ba tiên là khăn à sạc ca dự tật thế bị bẹp bọn nâng tật thế sạc ca dạ dô thà chi sạch chỉ bộ côn chỉ tu khuôn chẳng á nè vô tham miền sạt miền tên miền khuôn miền tên nó không bằng chỉ khăn nè
ແລະສະກາຍທັດໄທ20ນັ້ນປະກັນໃນក្នុងຮູບເວດນີສັນຍາສັງຄາວິນຍານນັ້ນຊິຄລູນມີມີຄລູນປន្តែດອລອຸປາຕຽນອຸປາຕຽນກໍປະກັນໃນក្នុងຄັນນັ້ນໄດ້ປະນະປະກັນມ່ວມອ້າຫມູ່ເວຄອນຍົນຄືນດອລອຸປາຕຽນເວປະກັນມ່ວມຢູ່ຫມອງຖ້ານັ້ນຊິຮູບຂອງອັນຄັນຂອງອັນແມ່ນແຕນຈັ່ງຫມອງ ហើយថៃគេប្រើពាក្យថាយិតធឺយិតធឺនឹងប្រកាន់មមយ៉ាងហ្មងណាបើទឹកថេគឺជាកំហើញខុសតែប៉ុណ្ណោះទេណាដល់ថែមទៅឧបាទានអានឹងវាបន្ថែមការប្រកាន់មមប៉ុណ្្នឹងឯងប៉ិនទៅលើធោដដែលនឹងណាទៅលើបញ្ញខន្ធដដែលនឹងបើប្រកាន់ទៅលើរូបខន្ធហៅថារូបោបាទានខន្ធ ទៅលើសញ្ញាថាសញ្ញោបាទានខន្ធទៅលើវេទនាវេទនុបាទានខន្ធទៅលើសង្ខារថាសង្ខារូបាទានខន្ធទៅលើវិញ្ញាណថាវិញ្ញាណោបាទានខន្ធអញ្ចឹងប្រកាន់មមថាបើអញចឹងមកប៉ុណ្្នឹងឯងធ្ងន់ធ្ងន់ជាងទឹកថែកបន្តិចវាស្អិតជាង Chào ní xua thả mấy bảo vệng cái chất chất nâng đăng rương ra ư nông chiệt ní phong rứ rứ có đăng chiệt mùn mùn rồi bảo vệng cứ đăng tại rõm rõ bó mò rà sao nà chìa văn bì bì chiệt mùn chẳng á bảo vệng á mình đăng rương nó nông bê sắp ngay ní tê nâng à mình đây tiết คืนสุภานาพัญญาลูกเนี่ยเจ๊ะปัจจุบันมวยจำนวนคือแบบหนึ่งทลอบจูบตอนเฮ้ยหมกดอลแต่งคลุ้นเถื่อทุ่มเถื่อเจ๊ะเหมือนควอลปีเนี่ยกรุบกรองจ่าซอนั่นนั่งเมาปีอัดฉลาดนั่งอัดฉลาดฉลาดติ๊กละอ๋อให้ดึกมาทลอบเจริญมวยอดีตเปรมเอกุลแขกโพสัตว์จัง บ่คือเต้าถ้าโลกปฏิเจ้าปั้นดอกเพลยังภาษาไทยเตะตรงมวยโลกยูยูยูเต้ายังเมียนอุบายขนมกาเถื่อกาบ่ยังมันโตประมาทมันโตไอโลกยูยูเต้าโลกต้นวิ่งต้นมาวิ่งจุยกาเพลยังเตี้ยนั่นใส่เต้แต่มันดูยังขนาดซ่อนหมัดขนาดเข่าจันเต้ยังเจ้าถ้าเจ้าทานเจ้าเต้ ชับซานอมอดเจ๋งเจ้านั่งอันนั้นซ้อมแต่เนี่ยบ้านเรียนโซดอันเนี่ยเรียนโซดก้มไปเนี่ยซ้อนอมอดโจลอยดอลอยโดยระเบียบเนี่ยเจ๊ดังเตอร์เรื่องจะมวยอัดตัดอัดเมย์คนนั้นเมียนสะใส่นอชาร์นะไอ้ทำเอาไปลูกโยลอยล้อมไปเยอะได้บ้านลูกจังเยรุมเยปิสัต จัดลูกจัดตุกธรรมาจีสัตว์เต้าบ่อโลกน้องกูเกี่ยวขมิ้นเฉลยกูเกี่ยวขมิ้นเจนจ๊อกหลับประเด็นธรรมาไม่จวนใครโพสันนั่นเลยวิมันซ้อมหน้าธรรมาไอ้ซ้อมฉบับเฟื่อกลายในรอดนางบ้านเลยกูลุกตั้งจัดดักคาเลยกูทำเหมือนเอาโลกน้องสมราชฉบับไอ้ปีใบดองซ้อมซ้อมมาโหดวันนี้อุบายนั่นไงอุบายสุดท้ายไม่แบบบานธรรมะท่าอุบายผิด ใจปลายปรูตามกะละติสะหนึ่งสถานเพียบบ่อเรื่องบ่อเวียโยโยวิธีสร้างโยตุภาคุปเนอบานเนี่ยติดตามสถานการณ์เจ็ดสดายนั่งไงไอ้ตีบรรจบเมียนไอ้นึกตะกรุบโลกบานใครมอนซอนหรือเต้าโจวซาเจงมาซาไอ้นึกตะตะวันเตี้ยทวายกลมโลกตีมพอดโลกรสไซกลมหังเจงอ่ะอดเมียนไอ้ ลูกสบายปฏิเสธมนต์ไอ้ก็เมาไงกรอยมาเอาแต่เมียนกรรมพิธีทมดอมมนต์ลูกมาแล้วลูกไม่อยากกรอยนะตอนที่ไปยืงจองจำอะไรลูกท่าปีมนต์นั่งไอ้ยืงท่าลูกหลงงงนะไอ้นะถ้ายืงไปหลงงงเชียงลูกติดถ้ายืงใจไม่ก็มันใจเทวดาจะมวยมันนึกมันบานเรียนโซจานั่งอันนั้นวิจิรุ่งบ่ยืงให้
rương là bọn nè sâu nâng hay để trớ thơ ca rương tầng ngọt nâng bởi dương bạc canh bà hát đặc nế dương khăn bà hát đặc nế bằng chô rùm cho mùi cái nế dương mình lợi lộc ấy dập chương lộc tiết chẳng á bà tam đợt lộc chê bà đánh thamai nó thamai mà cô tôi thoang cùng lộc thế là nâng bởi chật bạc canh vẫn ớt tỉ ớt tỉ tìm mùi thamai nó tôi có rụp lộc chẳng lộc chả tùm mình có rụp tâm này nhỉ có rụp chả tùm nâng này vì thi mỗi bán tàu vì thi mỗi tiền vì thi mỗi bán tàu vì thi mỗi tiền ai về à mình là tham mà này ai như vậy nè thôi ca cho mỗi khnề có trâu khnề đấy tăng vì bà mà chạm đồ nó cao sơ văn là hôm nó đom đi rót nó ông mà cha ấy có quạt chia không cái ca tăng ngon nữa mình rừng tham mà này ai nhỉ vì việc xóm xóm cường khnề nữa ai tìm pho tới dương miên đã chọn chăm tháp đẹp mê côn là khỏi ở đây có là đá mình toàn bao cả lẽ để lúc sợ bài chất mùi dương nè đá pe đá đá cả lẽ để lúc lúc sợ bài chất mùi dương lúc ấy nó đang giờ cọp bị dương tiền ọt hay pe nó vừa tu chơi tham mình ban nơi cả lái và tham bắt đâm từ lúc nông nơi rót tầng ngon năng châu và xa cùng lịch premi quân nằm khnề vô tiền vô ai ai và chạy buồn ai khác là tôi thoáng cùng lúc lúc chỉ chặt tung nè mình tôi sốc bánh này tại ở đằng mê đằng cao tôi có rút chị chạc tùm giang hói có lúc chị cô ưu sụp hẹ đây nè ngài chẳng thầy mai chăm chứ ba bê lúc ở biệt khăn mên tên lúc lọc mên thầy đại đi ca bù bê nước thầm ai lúc thầm ca nó được cho đòm rịch lời lúc này rớt đô bên kia tôi mơ lộ lúc chôn chăm môn bê lúc sụp cuộn thả cao phim mình đi rớt mẹ nào tôi mơ lộ lúc đăng sức đây lo với mình bắt tôi nè dân mình tôi có rụp lộ đầm bay phụ phải giao vậy thế bê lộ ọt tì bưng mình tên dân ọt cho lộ thế biết lâu đó chết slap chết ọt chỉ vật còn nào ta đô bên tôi mơ lộ chẳng lúc mình nằm lấy bao lộ phần tay bởi dân tớ chỉ mùi nâng ả với chỉ miên nâng dân ơi dùng công nâng ruông nên phơ ca nghe mạch bán đôi họ ngay nhá nè này dây thợ khmai rùm khnề tàu rùm khnề tàu tham ăn sâu dễ biết nưng đặt mang nghiền dây sầm kỳ khnề tàu vậy u thì họ được khmai dân một thôm mà khmai lơ khmai cả đá khmai sơn rin rùm khnề tàu mà thường là rùm tam na rùm tam na rùm tam sài tam facebook nưng rùm chẳng rùm ban thế mà ta sạch mà rồi cho năm tới rùm ban này sẽ chẳng à sẽ chẳng rùm mấy cái rùm bán này miền là bài tờ à sẽ vô credit nâng á tại đi là nít khó à nít khó à nít khó anh thơ là biết sẽ chẳng á mà rồi cho năm tới căn tả liền vụ sẽ ở cái khó lâu đấy thâu ta anh tại bây giờ này dây bị chấp bạc này dây bị cô cà hoặc mình lược một cô nà mùi chòm mẹ một bà áp ở bạc kịch dù anh tí xa thiên nạn năng này anh ấy dân nâu miên phá lớp vô mà nó ở dùl ưu tì hò đi thamá có anh dây đây xa mà tôi thẹn chạy mẹ cha tôi thẹn chạy ông pơ từng ọ đôi chị ôm em cái đam đốt ấy và xong mình cọp bay phơ vậy tu tao chắc ọt ban còn áp con na muối ở bạn một tể vậy cô can vậy mình được dồn vậy ọt mình bà am tể là nó việc khó mền vì prà chạ cam phò mền nhớ đức bệ sa ma sam phốt và ông có sầm đáy nên lẽ cả nạn bộc cô pia là mạch và ông phèp bên xưa thầy chẳng ôl múc ảnh nếp bêl ớt đấy ảnh năng viên lên tên nạ nó không xâm nạ bọc bọn ngay bàn bọn dây mà đo mà cao tại bật tu tớ xa thế là nạ ớt đấy vì mình chưa có lại thở như vậy tại mình dây khẩn là cô ca chứ bạp trầm trâu bình chạy khô bình chạy ẩm bơ nếp bếp tôi đang thô bình chạy ảnh nếp bếp mình tự tự chụp múc nà nà môi ở việc bạc đòi chia bát với ảnh mến đề dây được cao xứng cửa trong ngày mình được dồn chết ta nên ưu tiên họ được tham gia dễ chẳng mấy mà hên dễ tiên họ được sợ tức chọn bọc xài thật mát nâng dễ chẳng
bên xưa ta mình lộn màn mơn ông thôi phơi chớn á chưa mà ông specific gì tại anh dây ôi bị chơi chôn dương vô thả năng mềm ca bà riêng bà bà bốt đi tại nà nà cái chong phơi hử bọc kê đó thế nhé đi bà xa mà xa mà bốt bà ông xâm đánh bì lẹ khả nạ bà cô lê chẳng bà cô lê mình lẹ khả nạ xâm có cứ bà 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 đòi cái đòi bị chát đòi chật bà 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 đòi cái đòi bị chát đòi chật bà cô lê chơi bình đất mình lẹ khả nạ xâm có cứ bà bà đòi cái đòi bị chát đòi chật anh chẳng ní có đôi không para bảo vệ sâu nè nẹt đây tràn môi dây tràn môi nè nẹt ất đuôi mình cất răng tai nẹt chơi cho ô mình miên khăn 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 tràn sầm đai ok khởi bàn hạt thô tăng năng mình chia coi lấy nằm oi khọ khán khát khôi phải dạy miên chia và thiên tịch tràn đòi hỏi nằm bằng phải giỏi hai đòi oi vì nè khởi dây chỉ tu tư chỉ lẽ khẩn nè đê chờn vì nè nè đê chờn thâu năng ấy ất ban tự chơi ta nè niên có oi nít đê chờn à ất tự chơi chăng này chẳng mà nước cua đăng khuôn thế nhé cua đăng khuôn tại đây chán vì nè dây chán ót phải giao vì nè rồi đây ót khát càng nghe rung khan kì dây youtube của họ kha ấy kha vì nè đau khuôn nè chơi cho ô ta chơi vì nè chẳng dây chơi với ba mà má nè chơi ta chờ na nè chơi lên rung là thoải mái chơi lên bây kha anh nói này dây bằng can ôi mình được vô men mình này dây sầm lạp ấy men dây sầm lạp ấy ôi mình được đằng rồi mình được chỉ lom chở nó khơi ta từ vọt từ ấy chân tứ khơi ôi từ lột first man anh nói bột sạch nè anh nói bột sạch nè giống như thằng nó với mình men với mình men men anh nói với ấp trâu men con sư tập cho bầm bơ từng oan anh với ấp trâu chẳng nhân dây bàn ấy dây bàn bạn đây ở bàn bị chia chia mua thằng lục tàn này lục tàn đâu thế anh ấy bộ dân ở miền cùng đất tập chia ba bộ quạt chẳng thế có đây dân ở bị chia bộ loạn nó yếu tha na chỉ ca và riêng bỏ bộ phốt tùng vơ na đây mình men chỉ ca và riêng bỏ bộ phốt na để đào sọp chỉ mua ca và riêng bỏ bộ phốt na bị đào túi ông bí ca và riêng bỏ bộ phốt dân để dây chia ông pơ để dây chia tùng vơ men dây chia mình được hay cái nhé anh nó thơm giấy ông bơ bạc nắng không hề thở thở tên gì ưu tiên hoa thả nè bọc bạc lơ speed tả bạc lơ là bươn và lơ pha anh nắng với khó chế bạc anh nắng dây ba này ban vô ông bơ nắng với khó chế bạc thở tên gì bao mình dây cây mạch đằng nâng à đôi anh ấy sẵn nạ mà phê mua rưu có vị chiếp xe xe đẹp đẹp xa má xa một riêng màu chẳng nâng à riêng môn ạ cung kia tha đẹp bọn chặt trên đời chà nè bị chia nắng vì khó xong mình cua vô tôi bảo thế chị bắp nó mến á, chị bắp tiết á, mến khẩn dây đầu vô lệ, mến nè chị lại cái nạ chị bắp á, chân dương khẩn và to chị bắp vô một giấy nâng chị bắp tục tròn kia mà nữa, ôi phơ là ó nâng, mến mến này dây ôi đào khâu nè, ọt phóng cái nhé bắn tâm mà nữa vô đã khuôn, à nâng vị chư ấy, ưu tiêu hoa thẳng bà cùng ôm am lục song bà nắng hay specific nhá chụp ban này của vì nấy nắng men dùng mẹp của ho thế cứ dùng mẹp lục song nắng mỏ chăm chỉ vượt đòi ở đây sẵn nè say say bộ bộ phốt mình dễ tham mình đắng nè ở đây sẵn nè mà pay mùi vậy nữa ôi nè ôi nụ tự kê ấy chẳng sợ đường khó khó chụp bạp tí nè nắng vẫn ở ban phải tại lục ta nè ôi lục ta nu ôi mến này cứ ông bơ ao bị bẹp đang vừa ập trừ à đang đối tụi tây đã nuôi tôi trong ban là bỏ thùng chiều bơ tôi chỉ đặt tê à đang đòi hỏi tôi sợ là ao smell mà đau nâng ban không à ao không cầm nước tôi chỉ đặt ao kia tôi kể nước hơi nhanh à ao bẹp đang cái chuyện ao đòi bạc ao phải đôi môi đó phải lỗ cái trẻ là cái ao ai anh mình à đang ấy ao đòi tôi chỉ đặt quân số thật lục ta na ao lục ta na ao ao đâu anh ấy cần phải học được đường khóc đâu ta thế nhé chứ mình tăng vì thamai chập đâu mình dễ đường đâu thamai mình đai đai cào thế dễ khẳng pe dễ cua đã chụp dễ chăng tệ ắt phong đối ắt ban dễ tha lục ta na phong bên này dễ pi lục ta thamai comment này dễ bọc hội cây chim mùa đài u tiên đối thamai dễ pi được côn un tụi
hào đi quân chào mình chẳng chẳng người nước việt miền tăng bị đam là hốt đau chọc dương scot bay đồn lô ăn men là cọt tê này dây ra xa đầm lại ở lô nấy bây giờ này giấy chung phu bột cùn cái nhỉ bây giờ mấy con cái đòi tụ bay thọp mê rừng chung mũi cái này giang mấy cái đòi bay đồ bỏ lô ăn cọt tê trong cái đó dương thơ ca mũi cái này bàn nắng chi ưu tiên hò cái nhỉ năng à đối chế bạc biết trâu để dồn vì nấy đối chế bạc chẳng những trâu để dồn mau bị dướng chết tận lẹ mình nói bút bò để sạt dương dồn vì nấy năng hái ban ban cọt tàu vật du bàn na cả đói cọt nó tầm toàn đằng ư bà kên nít ban nó ư bà kên nít tích khó tử ư không thợ bốn nít bà kên ấy khá ấy dương chúng cá sao cọt sao cả ngọt khẩn phần năng đằng ha ôi cọt đằng tam nà bây giờ đại bẹp anh không ôi cọt đằng tam nà ôi đằng thà nà khò nà tao nói ôi cọt đầu ta cọt đằng ôi cọt đằng tam nà đằng à lâu đó là riêng nó bóc rượu phun cái đói say cái đói hộp bài vót cái đói khơi này nhận giống prui mình tích bạp tử tích trẻ tử á đòn nẹt đầu hoạt năng món ắt đã khoa về đường năng anh nhỉ những chiếc sàn nhà phải tham ấy bậc cao chưa vót năm đại bền cọt đường năng ấy bàn cọt khoa từ tích hộp bài chân bạp tử ủ dây dây than là na ắt vô bài tới từ hộp bài vót chân thẹn phải thẹn ruộng xì bài phơi anh mấy bạn cọt khoa chân tham học việc ở đây đại bền cọt ắt đại bạn cho tàu nặng dù hay nó thật ngon là chẳng nặng thế nhá ai còn là đăng men ấy dừng rải men ấy còn men ấy dừng rải ấy nâng chẳng nâng à tham ăn giấy được nồng rương để bẹp quan ra cùng dương tam vọt tam ấy nặng hay mình vô tư bây giờ nè thà ca này vậy nó chỉ ca biệt biên bên vậy chỉ ca biệt biên vậy chẳng chỉ ca biệt biên đâu thà bẻ nắng mê cái pool biệt biên này mà thà buộc to là lô cái cái tranh nè phật mà nè phật kim đa một to mùi dương rừng vậy sô ra mê rỉ dạ phong anh thà tòm phật sra tòm ấy phật sra thuyền rượu thuyền bạt cào cụt ấy cứ mình đai một khoa cho mui phật su tập pa ấy bởi cọt vô luôn cọt một pa lắng à men pa tích ấy đôi chỉ sở ra thôi ở vùng ven xa ở đây rồi lọp cào tiệt na na cụt nét bên nét phật và cắn sờ báo mà lại nó dừng giấy khổ khăn em ấy kê đó thá cái đăng luôn kê nó dồn lại nó cái đăng cho bá vừa kê mình toàn trôi nét sao nét ai đấy bọn nẹp phật năng bạc cánh lúc ọc khế tê mò ờ rư có dương tê tha ca sầm lạp sạt nâng nòm oi ở dụ khầy bởi kê bạc cánh này nhí mít mô bà mát chì vứt anh nẹp chập trầy ở lô anh chan hò ngay bởi kê bạc cánh chẳng dắp à bởi kê nẹp này sát kê miên đai bạc cánh ấy dương tê hay tê tâu không này cái nhé mình tên tớ nè được con toàn tụ vọt toàn tụ can sớm sâu vào can mày nè ờ đối riêng thẻ đào lùi của buồn côn kê cọt chuyện na na từ anh chạy cho nữa nó cái cho bọt và mát kế tiết ảnh lùi tàu côn của buồn kê nó anh na đây chứ có họ kê đâu vẫn chạy hay xua thập mà nước bao man liên nè đấy đại sơn lắm và cái ở bậc can vào nè và nếu ta sẽ hạ cung mùi khá nha, rừng xa mà tự thẹn mấy cha tự thẹn nôm khá nha khó nha dây tức nẹ bạc cán cứ không hạ cung năng mò để rừng chìm nưa khó ấy chẳng tại thôi tôi bực tỏ chìm mùi năng mê riêng cam phò lấy chẳng vì mình nẹ tụi trầy ná một chút ta lộn lộn nẹ nó vọt nó bạc cán đà rừng nó cái này và bạc cán gần đâu thành dây đai cả mò đâm bay như vậy chẳng hời mà đăng khu này thì cả mò đâm bay như vậy chẳng hời hãy có mình chụp như vậy này luôn
đã cô đau cho ba tha ở ban này dễ ôi nè này áp mục tệ ở tệ mình ban lược cho môn nè mình nè một chút ở việc đau ở việc slap ruột can gì nó ở đây cái này trong ở ta mình được vô đăng thành nè chỉ ca brian maintain bảo vệ sama samput à nè mình bên chỉ ca brian bảo vệ ông hơi vị thế na đại việt to chỉ môi nâng cam paul vị thế na đại việt riêng step mình ao bảy nhà dân chấm ran là khnông ca khnông phep dân chỉ bột bò đi sẵn này là ngay